Avşamın hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada Lüdmila Novak. Büün Gagauziyanın Bakannık komitetin sıradakı oturuşu geçti, neredä kanon proekti individual patent için bakıldı, angısına görä Gagauziyanın çoyu biznes adamnarı çalışêr. 2021-ci yılda ceviz ayın 8-indä Üüsek dava palatası braktı kuvedindä Komrat municipiyanın apelyaţiya palatanın kararını vergi svidetelstvo için, angısını 2018-ci yılda kablettiydi. Bu takım kanon kendi kuvedini kaybetti, nışannadı Gagauziyanın ekonomika hem turizm bakanının başı Natalya Çuvalskaya. На протяжении более 20 лет упрощённая система. 20 yılın süresindä bu takım vergi dokumentinä görä avtonomiyanın çoyu yaşayannarı işlärdilär. Büünkü gün kanon işlämeer, onuştan ekonomika agentleri ileri çalışamêêrlar bu vergi sistemasına görä. Возможности осуществления предпринимательской деятельности по упрощённой системе налогообложения. Eski vergi kanonuna görä 732 alış-veriş kurumu çalışardı. Baalı büünkü durumnan ekonomika bakanı о едином платеже eni kanon proektini işlettirdi. Проект закона разработан в соответствии с Конституцией Республики Молдова, уложением Гагаузии, законом об особом правовом статусе. Eni konţepţiyaya görä teklif ediler birleşik ödemäk sisteması. Bu takım eni vergi kabledilecek. Республики Молдова и Гагаузии. В проекте закона Гагаузии о едином платеже предлагается новая концепция осуществления предпринимательской деятельности на основе свидетельства о едином платеже, направленная не на введение нового вида налогообложения, которое не предусмотрено законодательством Республики Молдова. Kanon proektini işlettirärkän devlet kanţelâriyanın hepsi maanaları da bakıldı. Bundan kaarä kanonun kabledilmesi yardım edecek üüseltmää iş erlerinin sayısını hem verecek kolaylık insan aşırıya gitmesin. Bu takım ekonomika hem soţial durumunu avtonomiyada kaldıracek taa ii uura. Proekt Gagauziya Halk Topluşunun bakılmasına yollanıldı. Çiftçi çorbacılıkların öndercileri hem çalışannarı büün, kıran ayın 2-sindä, Kongaz küüyündä toplandılar ki yortulu bakmaa çiftçi çorbacıların gününü. Yortunun süresindä açıklandı bu yılın çiftçi başarıları için. Taa derindän bizim korrespondent Marina Topal annadêr. Yortulu oluş geçirilener her yıl, neredä nışannanêrlar en ii çalışannar. Çiftçi bakannıın haberinä görä, bu yıl Gagauziyada bereket 2 milliard 572 million leyä toplanıldı. En zengin bereket alındı booday grupasından. Это рекордный показатель за всю историю Гагаузии. Притом не только в общем объёме, но и по каждой культуре. Bu en ii çıkış Gagauziyanın bütün tarihindä. Zengin bereket alındı herbir kulturadan. Yaraştırarsaydık devletin berekedinnän, orada 4,3 ton booday alındı. Gagauziyada 4,4 ton alındı. Bir türlü sayılar, ama biz biraz ilerdäyiz. Почти одинаковые цифры, но всё-таки приятно, что мы чуть-чуть впереди. Avtonomiyanın başın İrina Vlahın laflarına görä, çiftçi çorbacılıklarında var kaavi potenţial ileriyä dooru da zengin bereket almaa, o berekettän mal yapmaa hem satmaa. Настоящие патриоты Гагаузии и Молдовы в целом — это люди, которые умеют ценить землю, любить землю и вкладывать душу в эту землю. Поэтому Siz Gagauziyanın halis patriotları. Te o insannar, angıları sayêrlar, severlär hem para harcêêrlar bizim topraa, halis patriot. Bän sizi o insannarın arasına koyêrım. Siz büün hem sabaa, bakmayarak hepsi zorluklara hem problemalara, kalêrsınız bizim toprakları işlemää. Bän düşünärkän gelecek için, sizä umutlanêrım. Siz herzaman düşünersiniz Gagauziya için. Когда думаю о проблемах завтрашнего дня, вы те, которым будущее Гагаузии и Республики Молдова абсолютно не безразлично. Kurumnar hem çiftçilär, angıları gösterdilär ii çıkışları, adetçä nışannanêrlar. Onnarın arasında GRT cümnä kompaniyasının jurnalisti dä Zinaida Kanţer. 5 yıldan zeedä gagauz televizionunda çiftçilik programası çıkarılanêr. Sölemää çok saa ol bizim GRT kompaniyasına, hem bu programa yalnız çıkmaa. İsteerim sölemää saa ol operatorlara, montajörlara, angısınnan biz bilä yapêrız bu işi. Onun için hepsinä saa ol. Hem dä bu programa annadêr çiftçilik için, hayvancılık için regionda, diil sade becermeklär için, angıları olêrlar bizdä, ama problemalar için dä, angılarınnan karşı gelerlär bizim çiftçi çorbacıları. Zinaida söleer, ani bu programayı ansızdan başladı çıkarmaa. Ama ilk kolverimdän sora annadı, ani jurnalistikanın bu tarafı onu pek dalgalandırêr. Zinaida Kanţerı meraklandırdı kırda işleyän insannarın eceli, angıları istär-istämäz kırda türlü havada çalışêrlar. Kendi işini lääzım sevmää hem mutluluklan onu yapmaa. Biz açan ayırardık programaları, hepsicii ayırdı kendisinä, kaldı bu programa. Onun için bizä deyecez, biz çekettik bu programayı bilä yapmaa Artöm Topallan. Da onun için bizä kaldı bu programa, biz ondan çekildik da şindän sora 5 yıldan zeedä o çıkêr. Pişman olmadım. Çok sıcak ta, yaamur da, kar da, biz operatorlan ikimiz gezdik bütün Gagauziyayı. Kalmadı may bir dä kır, neredä biz bulunmadık, bir dä kurum, neredä biz bulunmadık. Göstermää diil sade çiftçi çorbacılarını, ama insannar da, çünkü insansız büün çiftçilik olmayacek. En önemli bu bizim insan, angısı çalışêr çok yıllar kırda. Bu gün nışannamaa yortuyu çaarıldılar dolayların temsilcileri, çiftçilär hem veterannar bu zanaatta. Zala doluydu musaafirlärlän hem te o insannarlan, angıların eceli bütün yaşamasına baalandı kır işlerinnän. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär. Çadır dolayın Gaydarı küüyün gimnaziyası kendi 180-inci yılını tamannadı. Bu üüretmäk vakıdı Basarabiyanın üülen tarafında 1841-inci yılda o ilk üüretmäk kurumuydu. Devlet dilindä üüredici Lüdmila Ekmekçi ilk yıl bu liţeydä çalışêr. Kendi düşünmeklerinnän zanaatı için televizion grupamıza annattı. İon Creangă universitetin başarılmasından sora Lüdmila Ekmekçi 10 yıl Türkiye devletindä çalıştı. Dönüp eşinnän evä, Gaydar küüyün liţeyindä başladı işlemää. Üüredici olmaa o taa küçüklüündän istärdi. Uşaklar birazçık şaşırdı. Neçinki Çadırdan onnara üüretmen taa gelmemişti. Bän geldim ve kendim kendimi dä annattım. Bän geldim sizä Çadırdan, bän sizi üüretmäk istiyorum. Hadi birliktä üürenelim. Tabii ki, onnarlan rumencä başladım konuşmaya. Yavaş-yavaş üürendik te bu 3 ayın sonunda söleyebilirim ki, uşaklar alıştı bana, bän onnara ve rumen dilinä dä uşaklar alıştı tabii ki. Üüredici annadêr, ani uşaklar büük havezlän devlet dilini üürenerlär. Uroklarda türlü resimneri hem türlü kolaylıkları kullanêr, ki üürenicilerä taa meraklı olsun. Uşaklar severlär grupalarda işlemää, eni lafları üürenmää hem tekstleri okumaa, nışannadı Lüdmila. Hepsi uroklar oyun formasında geçirilener. Onnar bunu çok ii annêêrlar. Çünkü bilerlär ki, onnarın geleceyi bu dilä dä baalı. Yok nasıl bir ülkedä yaşasın da o dili tanımayasın, bilmeyesin. Onnar bunu çok ii biliyorlar. Tabii ki, biraz kırılıyorlar. İstämiyorum, bilmiyorum, Rusiyaya gidecäm. Ama biz dä onnara annadêrız ki, siz burayı bitireceksiniz. Dokuz klasınız var. O dokuz klasından sora tabii ki bir erlerä gideceksiniz. Ama rumun dilindän sora hiçbir erä gidämezsiniz. Çünkü Moldoviyada bu baalı. 12 klasa kadar, universiteyä kadar siz bu dili tabii ki üürenmeniz lääzım. Lüdmila Ekmekçi annadêr, ani devlet dilindä çok uro var, hem o kendi ay kazanç parasınnan mutlu. O nışannadı, ki dostlu kolektivdä çalışêr, angısı onu açık üreklän karşı etti. Türlü-türlü lafları biz üüreneriz. Bir çok leksik var, bir çok kiyat var. Onnarı o kiyattan okumak ve annamak için türlü-türlü lafları üürenmesi lääzım. Bizim en önemli işimiz onnarı lafları üüretmäk ve nasıl, ne kadar kendini ona annatabilirlär o laflarlan. Bundan dolayı, bu nedennä dä biz onnarı taa çok üürederiz konuşmaa. Gimnaziyanın zavuçu Alla Kapsamun paylaştı, bakmayarak ona, ani rumun dilindä üüredicisi ilk yıl çalışêr, meraklı urokları geçirer hem kendi zanaatını pek sever. Она очень креативный учитель, у неё интересные методы на уроке, находит подход к каждому ученику. O pek kreativ üüredici, türlü metodları uroklarda kullanêr. Bakmayarak ona, ani ilk yılın işleer, herbir üüreniciyä individual yaklaşêr. Uşaklar büük havezlän devlet dilini üürenerlär hem pek severlär genç üürediciyi. Bizä geldi eni üüredici, biz pek sınaştık ona, biz pek onu beeneriz, sayêrız onu. Hem dä pek interes geçer hepsi uroklar. Gaydarı küüyün gimnaziyasında 230 uşak üürener hem 21 üüredici çalışêr. Üüretmäk kurumu küüyün vatandaşının, diplomatın, çeviricinin Födor Angelinin adını taşıyêr. Artöm Topal andırdı Gagauziyaya geçti Superstar konkursunda. Etuliya küüyün yaşayanı çetin gider taramaya. Taa derindän annadêr İrina Karaman. Rumıniyanın Superstar şou yarışmasının finalına geçti Gagauziyanın çalgıcısı, 28 yaşındakı Artöm Topal. Siiredicilerinä hem dä jüri temsilcilerinä o çaldı iki türkü. Публика есть. Pek islää siiredicilärdi, hepsi oldu ii, eer olduysadılar yanlışlıklar, afedin. Jüri azaları bir seslän seçtilär, ki bizim çalgıcımız Artöm Topal geçsin türkü konkursun finalına. Ca să poți cânti refrenul ăsta, trebuie să o începi. Păi da, n-ai timpul ăla. Laf yok, nasıl o çaldı. Biz pek dalgalandık, biz holdulanêrız senin için. Super, sän talantlı hem çalışkan bir çalgıcı. Cea mai ok. Și cea mai bună. Da. Çalgıcı, angısını pek sıcak kabletti Rumıniyanın cümnesi, şindän sora düşüner ilerletmää kendi muzıka karyerasını bu devlettä. Komrat kasabanın yaşayanı, çalgıcı Anastasiya Kirilovskaya da etişti Rumıniyanın Superstar şou yarışmanın polufinalına. İrina Karaman, Aleksey Gerçu, haberlär. Kolvermenin bitkisindä hava durumu. Gagauziyada kıran ayın 3-ündä diişik hava bekleniler. Solun nemni 70% kuracek. Atmosfera baskısı 749 milimetra şifa derinä görä. Rüzgär 3 metra sekundta esecek. Solun temperaturası Komratta gecä 3 gradus sıcak, gündüz 12 gradusa kadar. Çadırda gecä 3 gradus sıfırdan yukarı, gündüz 13 gradus sıcak bekleniler. Valkaneşta gecä 4 gradus sıcak, gündüz 13 gradusa kadar. Bununnan kolvermemiz etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.